Hynny fod gliriad gan Pennock a Georgievski, o mae'r golwr allan o'i gwrt. Wel, am gol hawdd. Fydd Colin Cates yn ddim yn hapus o gwbl efo amddiffyn y Bala. Wel, y gic hir uniongyrchol gan Alex Pennock. Smonach yn y cefn i'r Bala. Be oedd Ramsey'n ei wneud? Tafliad sydyn, amser i gael ei groesiad i fewn. O, Venables o bawb yn methu ar gol yn wag o'i flaen o. Wel, cyfle eiraid. Wel, i Chris Venables unioni'r sgôr. Sean MacDonald. Venables yn ei dwy'n i rwan. Disgyn i Luke Wall edrych am Newell. Cyfle i Newell! George Newell. Mae rhai o'r cefnogwyr yn meddwl bod hwnna di mynd i mewn. Nathan Wood ar gic gornel. Peniad o bron i gefn y rhwyd gan Josh Iorwerth. A mi oedd angen yr arbediad o'r safon ucha gan Alex Ramsey. Kieran Smith yn ôl at Roscro. Venables wan tas ergyd yn fan gan Chris Venables. Venables o fynd amdani na chi arbediad. O, gwych gan Alex Pennock. Oedd hwnna yn mynd am y gornel chwith na. Naim Arsan a'i Paul Rutherford i gadael hi i Arsan. Mae yna beri gwirioneddol o fan hyn. Y peniad o'na chi arbediad o'r safon ucha unwaith eto gan Pennock. O'r peniad gan Nathan Peat. Ond mae Pennock yn sicr wedi arbed Pen-y-bont unwaith eto yn y fan yna. Ramsey, dychwch ar y gwynt yn cario honna. O'r golwr yn gwneud smonach llwyr ohoni hi, a mae gefn y rhwyd. Wel, yn debyg iawn i gol Pen-y-bont. Y cliriad hir gan y golwr yn twyllo'r golwr arall. Lledur Bala, na chi bas. O'r safon uchad, Miles Davies y creisiad yn i'r cwrt. Georgievski ar ei holi, yn ôl at Davies. Reffel, Cion Reffel. Davies, neb yna i'r adargleision. Ashley Evans ar ergyd. Ashley Evans yn gweld i gyfle. Mae'n bell gwaith ar ergyd yna. Dave Edwards, bel hir union gyrchol unwaith eto ar ôl gyda dwi'n gyfnod i Luke Wall, os ail i Wall, ddylia fod o di sgorio i ail o ac ail y Bala. O, cyfle eiraid i Luke Wall yn wyll a dros y trawst.